Nyob zoo os, hnub no kuv tuaj mus tom tsev txias na. Kuv twb tuaj tag kis no ntxov kawg lawm tiam sis tag kis no ces maj maj thiab ces tsis thaij, thaij tsis tau. Ces kuv twb mus hauv tsev txias twb los lawm na, twb los hauv tsheb ces kuv yuav mus tsev lawm. Kuv tuaj lub tsev txias no nyob puag tom Stillwater, Minnesota. Peb cov niam tsev kuj tuaj hu ib txoj nkauj txhawb siab rau peb tug tswv cuab yom. Nws tau tag sim neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces hnub no yog lawv thau nws los ua kab li kev cai, yog peb Hmoob hais tias ua kev cai thau los tha no mas. Ces peb cov niam tsev kuj tuaj hu ib txoj nkauj txhawb lawv lub zog nyob rau hnub no thiab. Peb twb tuaj hu tag, peb twb npaj tag kis no ntxov ntxov ces peb twb npaj tag yom. Ces thaum npaj tag ces kuj mloog xib fwb qhuab qhia ib txoj lus tag ces kuv kuj los tsev lawm thiab. Lawv yeej tseem qhib txog zoo li yav lig lig ntawd thiab yom, rau qhov lawv ua ib hnub xwb, lawv ua ib hnub xwb sub na. Los yog ua ob hnub ne, kuv tsis nco qab lawm. Tab sis hnub no yog hnub peb tuaj hu nkauj txhawb siab rau lawv ces peb tuaj kuj ua tas li no ces kuv los tsev lawm xwb, rau qhov kuv tshuav ib pab me nyuam nyob tom tsev thiab ces kuv tau los tsev lawm. Ok, sib ntsib os.